Ауэдэу и кӏыхьагъкӏэ ущытыфынукъым. Сэ сытӏысыну, тхьэ. Иджыпсту мыдей узэрыщӏэдгъэтым щхьэ кхъа уи жагъуэ умыщӏ, иджыпсту мо лэгъунэмкӏэ утшэжыну. Гъуэлъыпӏэр зыпкъралъхьэри аращ. Адыгэм щӏэӏэуэ игъуэ нэмысауэ зыри ящӏэӏымэ. Ахэр зыпкъралъхьэмэ, унэлъащӏэ дахэ цӏыкӏуу лэгъунэмкӏэ усшэжынущ. Мыбыкӏэ ӏэнэшхуэхэр дгъэувынурэ фыфейхэр нэчыхьытх къэкӏуэнущи, щӏэдгъэсынущ. Иджыпсту сыкъыщӏэкӏуа пщӏэрэ? Си анэм сыкъигъэкӏуауэра ди нысащӏэщӏэр шхэну хуейми пщӏэкъым. Джэдым и фӏэфӏыр къащӏэ, жыӏа сыт хуэдэ къупщхьэра зыхуейр, дауэдизу пӏэрэ ишхыфыныр? Жери икӏи аращи, сыт нэхъ къапщтэр? Ӏей, фымыгузавэ, сэ къапщтэм сшхы щыӏэкъым. Хъунущ бгъэлэгубэр, куэпкъыр, кӏэбдзыр, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, къандесыр. Ахэр, ахэм фӏэкӏ нэгъуэщӏ зыри сшхыӏым сэ. А жыпӏам къэнэжар тхыцӏэмрэ? А, нтӏэ, нтӏэ, тхыцӏэри сфӏэфӏыщ, ари къыхэплъхьэ хъуну. Зы джэдщ абы игъажьэр. Нтӏэ, срикъунущ сэ упсэу, упсэу жеӏэ мамэ.